Horas, Lae. Horas, Tulang. Ketemu do hita muse di Bukit Sibeabea, harian boho. Adong sada sungkun-sungkun, Lae. Boha ma i, Tulang? Molo maminta gondang di sada-sada ulaon, tarsongon gondang ulaon na balga manang na ulaon na metmet pe, mungkin, Lae, adong marbinoto di bagian adat Batak on, tarsongon boha do paminta-minta ni gondang boli, gondang bolon, ulaon aha ma hidan, aha do bedana? Oh. Jadi ia tarsongon on do i maksud ni Tulang, mambuka tua ni gondang, olo, ia songon i do maksudhu, Lae. Manjalo gondang hu amang pande manang pargorsi. Manang pargorsi, ia songon i do. Jadi mauliate ma di Tuhan, Tulang, kebetulan songon nidok ni Tulang, au pe naposo dope kan. Jala au ndang na malo. Alai na martarias do hita nang di sihabatahon i, Tulang. Boha ma asa boi hami angka hita naposo on? Hita naposo, boi rap marsiajar. Marsiajar. Rap marsiajar do. Ndang adong na tamat do di sihabatahon i, dan tarlumobi ma di adatta i. Olo. Ndang adong na tamat. Jadi tolu do molo songon gondang ni halak Batak. Hot do songon dalihan na tolu. Amang pande, pande musik, dohot pargorsi. Nah, hudok pargorsi, targodang do dongan ndang porsea molo didok pargorsi. Olo. Molo sebenarna molo dung adong gondang ulaon saur matua, adong ma songon gondang di batu panasida. Molo dung do margoar songon parjambaran Sigagak duhut, bangkona do i di sada ulaon dibaen gondang bolon, ima amang pargorsi. Na nipalu ni amang pargorsi. Aha nangkaning gorsi i, halak i do pargorsi. Ula-ula nasida i gorsi ma goarna. Alai na molo mangkuling on na gabe sitortoron, targonsi ma. Olo. I do so didok gonsi-gonsi Sulaiman Barat. Gonsi. Gondang arang-arang diri. Jadi, antar songon on pe, Tulang. Molo tu amang pande nangkaning manang pande musik, molo maminta sada ulaon, adong ma sada ulaon di hita Batak margondang. Ro ma songon parsinabul ma na maminta, paraha ma maminta parhata. Ndang molo di gondang gonsi-gonsi nangkaningan, ima uning-uningan. Uning-uningan dope na di gondang ni hasuhuton. Parhata ma dison na gabe raja ni parjolo na mangula. Jadi molo di ulaon saur matua manang ulaon bulung-bulung, molo nga pargorsi disi, parsinabung ma na jongjong. Nah, ima naung tabahas di ari-ari naung salpu. Jadi molo songon maminta gondang sabangunan, amang pargorsi nami. Na ingkon hot do imana, jala ingkon digoari do gondang dison. Sipantang do parhata ndang digoari gondang na laos dijaloonna. Olo. Ingkon margoar do. Ia tarsongon dia ma goar ni. Ai do so didok songon parjolo molo dung do margondang nangkaning nasida, na ingkon pasahaton ni nasida ma songon harbue sakti, ima harbue pir, harbue siribur-ribur, ima na goarna harbue sakti tu parmusik. Parmusik. Nah, ima hu amang pande pargorsi nangkaning. Olo. Dung nangkaning dipasahat nasida on, dison ma pasada tahi. Ro ma hasuhuton. Amang pargorsi nami, di ari na uli di bulan na denggan on di partingkian on na naeng ulahonon nami ma, pungkaon nami ulaon nami. Rap dohot hamu marhite uning-uninganmuna i di ontang nami hu tonga ni alaman nami. Di partingkian on tutu. Nga mangarade hamu amang. Ro ma amang pargorsi. Taluk-taluk ni gaja di rura pangaloan, molo marsuru tutu manang manungkun angka raja na denggan ma nioloan. Molo nioloan na dapot niba do angka pangomoan, molo so nioloan na olo ma iba agoan di angka parbinotoan. Antar dia ma raja nami naeng sidohononmuna, sipangidoanmuna manang silehononmuna tu hami, nga mangarade hami. Antong amang jalo hamu ma songon boanboan nami tu hamu. Disuru hasuhuton ma boruna mamboan on tu pargorsi. Pargorsi. Na ingkon sahat do. Ingkon, molo di sihabatahon i. Sahat ma nangkaning pinggan na hot. Marisi boras pir. Di ginjang ni adong napuran tia, marisi ringgit sitio soara. Antong amang, raja do hamu mangaradophon juara, na torop suhut do hamu maradophon ulaon. Di partingkian on dipasangapi hamu do hami songon raja ni pargorsi na di ontangmuna hu tonga ni alamanmuna sigomgom nasa pangisina on. Di partingkian on pe raja nami, Andorang so dihatahon hami songon isi ni parbue santi on, parjolo do hami manungkun. Didok natuatua, asa tinopa ma sasabi, sasabi na nilanggulangguan, laho manabi hami timbal na gabe luhutan. Luhutan na binebe songon eme na gurguran, denggan do tinambutambutan. Niahut ma hutandok-tandok na gabe tuhutuhutan tu amang panjomuran. Pir sian panjomuran binoan hu parlosungan. Sobuan na binolongkon boras na tinahuan. Nilompa ma on di jabu masak jala gurguran. Sagat do hita manganhon on sonang jala bosuran. Di partingkian on di haradeon nami dipasahat hamu do songon parbue santi dadanta marsisungkunan. Jolo nisungkun ma asa marhatahata. Sise do mula ni hata, sise do mula ni sungkun. Sungkun do mula ni hata. Antong na manungkun ma hami, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana jala dia ma na nidokna. Di silehonlehonmuna tu hami. Tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas na hita tu na maduma, parjolo amang raja ni suhut nami, tangkas hita marsada roha. On ma diusungkon pargorsi nangkaning. Dialusi ma on, dialusi hasuhuton. Antong amang raja nami, raja ni pargorsi, sungkun ma sungkunmuna i, sungkun na uli, sungkun na denggan, alusan nami ma sungkun-sungkunmuna i. Di partingkian on di pangontang nami tutu tu hamuna raja ni pargorsi. I ma naung parjolo, molo da amang pe naung parjolo monding manang dainang. I ma naung parjolo laho natuatua nami, dainang nami on manang damang nami on mandapothon Tuhanna. Naung saur matua damang nami on. Hipas do hami saluhut nangka pinomparna. Jala on do tangiang nami, nunga dipasaut Tuhan, nunga saur matua natuatua nami on. Umbahen i do raja nami, asa rap dohot uninguninganmuna i sada ulaon hita na mangulahon, pasahathon angka adat na uli, adat na denggan songon parsaurmatuaon ni natuatua on. Ai do tong. I ma amang boaboana, i ma na nidokna. Molo na manungkun pe hamu raja ni amang pargorsi nami, i ma songon boaboa nami. Ro ma hasu pargorsi nangkaning. Mauliate ma amang. Di boaboamuna tutu boaboa na uli, naung parjolo do hape saur matua natuatua on. Di partingkian on pe tutu, ditorda hami ma songon silehonlehonmuna on. Ditorda ma. Intina ditorda, dihatahon. Dison dipasahat hamu do pinggan na hot di hundulanna, i ma pinggan pasu. Hot ma panggabean, hot ma parhorasan, Debata na mamasumasu. Marisian harbue sakti, sakti madingin, sakti matogu, horas tondi madingin, pir tondi matogu. Boras siribur-ribur, maribur ma di anak, maribur nang di boru. Sitongka ma panahit-nahiton. Jala di partingkian dison, i ma boras pir. Pir ma pongki, bahul-bahul pansaloman. Pir ma tondinta saluhutna, tarlumobi hamuna pinompar natuatua na tinirakkonna, luju-luju nang angka pangomoan. Jala dison dipasahat hamu do songon napuran rata. Siatupan ni inanta soripada, solom-soloman ni amanta raja. Di partingkian on tutu, napuran tano-tano, rangging marsiranggoman. Di pudian ni natuatua on, tondimuna, badanmuna padao-dao, tondimuna marsigomgoman. Jala dipasahat hamu dison ringgit sitio soara. Sipaulak loja nami hami amang pargorsi ma on. Didok natuatua, tio ma aek ni sumur, ganjang aek ni bondar. Di pudian ni natuatua on sai tongtong ma hamu siganjang umur tu torop nangka pinompar. Antong raja nami, raja ni suhut, raja ni panuturi. Na olo marguru do hamu na uji sonari, na olo mangajar-ajari. Saluhutna nidokmuna i na denggan masioloan, na malo manintik di hata do hamu parpistahan nang dohot di tolona. Antong amang, ajari hamu jala tutur-tuturi hamu ma raja ni suhut. Na laho mambaen tangan na marsomba hu Amanta na martua Debata. Asa hami jo parjolo na pangkuling uning-uningan nami on, dalanta martangiang, marsantabi hu juara na torop, tarlumobi habonaran ni huta. Dipangkuling ma on, alai amang gomos pangidoan nami di hamu saluhutna nang na liat na lolo. Di partingkian on tutu, asa unang jo haudok hamu na mangurdok, hot ma hamu di ingananmuna. Mambaen tanganmuna marsomba. Martangiang ma hamu di bagas rohamuna, anggiat Amanta na martua Debata mangaramoti ulaonta on, na mamungka manongai sahat na mangunjungi. Mangkuling ma sipitu gondang. Ipangkuling amang pargorsi ma. Dung mangkuling sipitu gondang, adong nangkaning boras pir nasida, dipasahat ma. Antong amang, nunga sahat be dialuhon hami songon pangidoanmuna tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma Amanta na martua Debata na mangaramoti ulaonta on, na mamungka partingkian on sahat na manongai sahat mangunjungi. On pe amang, didok natuatua, habang ma siburuk songgop di peapea, horas ma hamu suhut, songon i hami pandemuna na sinarea. Di partingkian on, suru hamu ma mangadophon, manjalo boras sakti. I ma pahompu panggoaran sian na tuatua. Ro do pahompu panggoaran na sian. Di jalo pahompu panggoaran ma on, dilehon amang pande. Mauliate ma amang, ho do hape amang raja. Sijujung goar ni na tuatua naung parjolo marujung on. Di jolo ho amang siaduon, di pudi ho sipaimaan, di tonga ni ma na tuatua songon na tuatua. Jangkon ma amang horas, horas sirota. Horas ma amang. Horas ma tonga-tonga ni raja Suhuta. Dung sae on di tonga-tonga lolo ni horas on. Antong amang, dipasahat hami ma tu hamu raja ni suhut nami, asa hamuna maminta tua ni gondangmuna di partingkian on, nga mangarade be hami. Baru pe asa dipinta amang parsinabung nangkaning na laho songon gondang mula-mula, somba, liat nang gondang sada ni roha. Dia ma didok maminta dison, molo on ingkon hot. Asa amang, amang pargorsi nami. Parindahan na suksuk, parlompan na tabo. Nialap do ho amang manogot, pinaulak botari. Batara Guru humundul Batara Guru pandapotan, na malo martarias. Ala marmula do saluhutna di tano on. Naeng marmula-mula ma hami amang. Sianjur mula-mula, Sianjur mula huta. Mula ni ruma ijuk, mula ni ruma gorga. Mula ni jolma marbisuk, mula ni jolma marroha. Parserahan ni na marlundu, parserahan ni jolma. Paraek parhutuan, parpastur sipitu mata. Pardolok pusuk buhit, horbo do i anggo pele-peleanna. Ala marmula do saluhutna na di tano on. Marujung, marmula do songon gondang, marujung songon tali. Baen damang gondang mula-mula. Bah, ingkon sahat do si. Baru nangkaning margondang mula-mula nasida. Sahat ma nangkaning tu gondang somba. Asa on pe amang pande nami, pande hinaholongan. Batara Guru pandapotan, Batara Guru na malo, na malo martarias. Asa pande na malo do ho amang na so ada tudosan. Tor i do tong, pande na malo do amang, pargorsi na malo do ho amang na so ada tudosan. Pargorsi na malo do ho amang sipatogu pangomoan. Somba ni na maduma, somba ni na tinompa. Naeng marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Ala Debata do na mamungka, martua do hita jolma. Asa on pe amang, naeng marsomba ma hami tu Amanta na martua Debata. Tu habonaran ni huta, amanta raja na liat na malo. Baen damang gondang somba-somba. Ingkon digoari do gondang. Naeng margondang liat ma hami amang. Asa liat na uli liat panggabean, liat nang parhorasan. Didok na tua-tua. Asa binanga ni Sihombing binongkak ni Tarabunga. Tu sanggar do amporik tu lubang satua. Sinur na pinahan nami gabe na niula. Imbur magodang dakdanak songon ulluson pora-pora. Di angka na matua tu penggeng na saur matua. Mardangka ubanna lumuton nang tanggurungna. Horas-horas hami mardalan-dalan, hipas-hipas na tading di huta. Di balian pe hami ndang marmara, di huta tung so pola mahua. Asa liat na uli liat na denggan songon pangidoan sangkap ni angka roha dipasahat Amanta na martua Debata. Baen damang gondang liat-liat. Baru naeng pasada tahi ma hami, pasada roha. Marsisiuk-siukan hami. Baen damang gondang marsada roha. Bah, ingkon digoari do gondang. Ai do molo na margorsi. Dijalo nasida, baen damang jo amang Debata sori. Asa sori so haleapan, sori so habuan. Ndang adong hami na leapan, ndang adong na habuan. Holong ma roha ni Debata, asi roha ni Tuhan. Jumpang nami na nijalahan, dapot nami na luluan. Debata sorihon amang. Ingkon i. Ngeri do molo marsinabung. Jadi molo songon gondang musik on, tarsongon uning-uningan. Olo. Di tarsongon tu dia do hape akan ni. Molo uning-uningan, adong do, boi do tong sahat nangkaning harbue sakti sangap ni amang pande. Alai molo tung adong pe songon napuran tiar, ilok pintor ringgit sitio soara, naung sisada roha do hita amang, sirambe manishon ma inna. Nga na uli, nga na uli. Apalagi molo songon ulaon i imana, ulaon las ni roha do. Sisada las ni roha do hita amang pande. I pe nga sangap nasida. Alai molo hugorsi nangkaning ingkon sahat do. Alana ulaonta pe, na margoar pe nga sigagat do. Manang horbo sitingko tanduk. Ai nga gondang bolon i kan? Gondang bolon. Gondang bolon. Nga isi obu. Gondang sabangunan. Ai do sidokkon sabangunan. Gondang bolon. Ingkon bolon do na nga na sahat saluhutna. Molo nangkaning amang paraha, amang pande. Tong do maminta nasida. Alai molo di gondang mula-mula, gondang somba, nang gondang liat-liat i, ingkon tong ma tagoari. Dohot gondang na marsisiuk-siukan. Olo, olo. Ingkon tong ma tagoari gondang. Atar songon i do na maminta. Jadi, atar songon i do bedana, molo tu amang pande, amang pande nami, parindahan na suksuk, parlompang na tabo. Nialap do ho amang manogot, tinaruhon botari. Na malo martarias, na hundul di patuan, na malo marhata-hata. Marhata-hata ma baen amang tagadingmi, sulimmi pe nang manggora. Na tinggil do sipereon nami umbegesa. Si Raja Indainda hu si Raja Indapati, na girgir mangida jala na malo mangalapati. Na pajujungjujung pinggan di hos ni mata ni ari, anggiat dipasupasu Tuhan pamatang dohot tondi. Holan on do kan. Naeng marmulamula ma hami mula na uli, mula na denggan, baen damang gondang mulamula i. Nga na uli. Nga tung uli. Alai molo boi di gondang na tolu nangkaning digoari. Ingkon digoari di gondang na tolu nangkaning. Digoari. Sada ma i gondang somba. Somba. Na paduahon? Mulamula. Gondang mulamula. Marmula, marsomba, mangaliat, baru marsada roha. Marsada roha. Nangkaning gondang marsada roha, tung mangaliat sude na. Naeng marsisiusiukan ma hami na marhulahula boru. Andorang so tu na marhulahula, na mardongan tubu. Andorang so sahat tu boru. Tung sae nangkaning halak i marsisiukan, dos rohana. Dilehon nasida ma tu boru. Gabe boru ma ro manomba nasida. Baru disiuksiuk nasida ma boru. I ma songon sahat ma tua ni gondang. Baru nangkaning sahat ma hu na manomu angka hulahula di haroro ni angka raja dohot angka tulang. Tarsongon i ma tulang molo beda ni gonsi dohot pargonsi dohot pande musik dohot pande. Jadi hira-hira songon i lae, jadi nga adong tamba pengalaman na saleleng on kan binoto, ndang binoto saleleng on, gondang bolon, tarsongon boha do panjouon tuson, dohot di pande musik. Jadi on do tong na so binoto, biasa porlu do bahen hita naposo on, porlu do botoon, ai sipata na binereng i, ai on ma ra i na roha kan. Hape sude adong do artina kan. Na uli do tulang, i do sidok na tua-tua. Marhapeahan do tong sude. Marhapeahan, alai songon iba pe tulang, girgir manangi-nangi jala na tangkas do iba tong marpanungkun. Binuat sige be na tungkol ni sopo, ndang sala iba manise asa tu tangkas na iba mamboto. Jadi molo songon au pe tulang, songon hu Samosir on, angka na tua-tua do hundul i na laho panungkunan asa tamba parbinotoanku. Tarlumobi ma ala songon dison, hot dope adatta i, adat sihabatahon. Mansai godang hot dope dison. Jadi i do las roha tulang, jadi molo songon au tulang ndang na malo. Molo tung pe angka na hurang tulang na hupaboa i, boi do tong marsitariasan hita. Jadi molo di adat on ndang adong na tama inna, na tua-tua mandokkon, na uli di angka poda na tua-tua. Jadi do ba lae, sai godang do ro adong pertanyaan, termasuk tu iba sandiri. Ai ndang na hudokkon na gabe na malo lae. Alai mangantusi adong. Jadi dison do tong lae, adong rupani pertanyaan, adong na so tabo, adong na tabo, adong na mendukung, adong do na macam-macam. Alai pos do rohangku, molo tarsongon di adat Batak on, tarsongon hita naposo on nuaeng, pengen do mengetahui lebih dalam. Ai olo do sipata binereng do. Alai belum tentu binoto. Mangantusi tu dia tujuanna. Tarsongon sinangkaning ma gondang. Gondang bolon. Ai ndang asal-asal on. Ai manjou pargonsi pe, bekkon tong do songon na nijou ni adat. Pinaulak pe imana, tong do ingkon pinaulak ni adat. Jadi memang unik do, sangat tabo do uli adat Batak. Uli adat Batak. Jadi i do sada tulang, jadi godang pe angka dongan-dongan. Molo au ndang na malo. Alai barani au songon on, anggiat adong na maminsang au, alai molo tung pe dipinsang au, dilean sada saran, asa humalona au. Ingkon i do tong. I do. Barani au songon on, dibereng na tua-tua, unang ma holan dipuji. Molo tung adong pe na hurang di au, diajari au, alai unang holan dipinsang ndang diajari. Boha do molo dakdanak nuaeng, molo bandal, laho marmeami hu dalan. Holan talibas. Unang tu dalan ndang ninta. Alai molo songon on nangkaning tulang. Molo adong sada pinsang-pinsang tamba ni angka parbinotoan do i, molo marhite pangajarion. Alai molo dipinsang ma iba ndang diarahkon manang tu dia, on nga sisala di angka na tua-tua. Jadi ndang binoto hu dia, hu dia do naeng suruonna. Laho jo ho mangala boras tu san inna. Usan dia. Laho jo, alak jo boras tu kilang. Ingkon i do sebenarna. Alak jo boras, holan ninna. Ndang binoto hu dia alapon. Jadi porlu do memang molo dipinsang, ilean solusina. Ilean solusina. I do sebenarna. Jadi marhite pangajarion do nian angka na tua-tua dohot angka dongan molo maminsang iba molo siparbinoto do di iba i. Jala las ni roha do hata pinsang-pinsang tu iba molo marhite pangajarion. Tamba ma di angka parbinotoan, marjumpang na uli ma hita saluhut jumpang na denggan. Jadi songon i ma jo tulang. Mauliate ma. Mauliate ma di hatoranganmi lae. Sehat-sehat ma lae. Siap, siap, tulang. Sukses. I do, tulang. Mari, lae da. Olo, tulang.